Hello kabsat, kumusta ka man yan? God loves you and Jesus cares for you. Thank you so much iti time mo hamang buya iti rayto yung video and adak dito gal sa community church ta. Thank God tada niya po Diyos timang sabsabot iti kasapulan. Thank you lata iti prayers mo iti ministry nga rayto iwapunan tayo and also your support niya, your love gift. Thank you so much lata kabsat. And continue to support us as we dito yung balay ti Apo Dios pagdaydayawan dagiti kakabsat ket adda nga malpas. Thank you. Ket kadagito nga tiyempo adu dagiti kuna tayo nga nangununan nya or natayen nga kakadwa kakabsat kakabagyan dapay dagiti hantayo nga napanan gapo iti protocols and gapo kadagiti kuna tayo nga adu nga paka araramiden tayo nya so aduy man ti rason no apay nga hantayon nga makabisita dagiti minatay tayo but ada dagay sa lodsod gamin nga nagmessage kuna na pastor papanan ba iti taon no natayan nya bating kakastana no natayan ti maysa nga tao ket ti kinanayon ko nga isungsong bat kabsat ket no iti tao ket matay masapol nga maamuan pay jay anya bagamin ti pakabuklan ti maysa nga tao tapno adda basi ti panakalawag na nya anya ba ti nakabuklan na tati nakabuklan ti maysa nga tao adda ti bagina jay isu ti makikita tayo ada mata agong nya ada dagita systems dagita skeletal system muscular system dagiti kakabsat nya pay iti nga system nagado ti dadalon tayo at the same time adamot ti kararwana iti kararwa daytoy jay ayan ti kapanunutan daytoy jay ayan ti kuna tayo nga mind unda daytoy jay reasoning adamot ditoy jay emotions amin nga rikna tayo amin nga joy sadness nyaman nga feelings kakabsat nyaman nga emotions tayo ditoy ti ayan na at the same time ditoy matlaeng jay kuna tayo nga will jay tarigagay wano jay dreams, aspirations dito iti ayan na jay kararwa at the same time adamot lang iti espiritu ti maysa nga tao dito'y met jay kuna tayong communion kini Apo Dios konsensya iti maysa nga tao doing what is right but kadagitihan nga namati kini Apo Dios han nga namati han nga inawat ni Jesucristo han nga talaga agbutang kini Jesus Christ han nga mabutang iti Apo kakabsat ket dito yung kung natin yung nakulaapan ti konsensyada, natay ti konsensyada, or naisina ti konsensyana, akas tinungtong tayo idi last nga video. So, makita tayo dito ikabsat, niya nga tapno lang, ada ti basis na, ada ti ibagbagak. Niya. At umuna, basahan tayo ijay Genesis 2:7, makita tayo ijay, no kasano nga pinurma ni Apo Diyos iti maysa nga tao, idi naramid na ti tao. Kunana dito English ti igam ko kunana and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life and man became a living soul. So ito yung makita nga niya po Diyos nang purma iso na nagapu iti tapok pinurma na inaramid na amin nga system skeletal system muscular system digestive system nervous system nya aminan kakabsat ken at the same time dagiti kunata yung senses ada jayan yung mata agong pinurmana and then inpuyot na jay breath of life daytoy breath of life man ito isukot spirit nya agsabali jay Holy Spirit ken jay spirit daytoy jay spirit and then nagbalin nga living soul nagbalin nga si bibiyag nga kararwa so nga adda ti bagi adda ti espiritu addamot lang ti kararwa daytoy kuma iti makita tayo anya pa iti verses nga mangpanaknak nga adda iti bagi kararwa ken iti espiritu nya no masarakan niyo ijay Hebro 4:12 ada ijay kasapulan tayo ti saon ti Dios nya kasapulan tayo ti saon ti Dios ta isu ti manghusga and iti amin nga kapanunutan tayo isu iti manghusga iti amin nga rikriknagan tayo wala na amin nga attitudes tayo kakabsat ket no kitaan tayo ti saon ti Dios kunana for the word of God is alive and active ulit kada iti Hebrews 4:12 pakibasa yun to daytoy di balay yun for the word of God is active and alive and active sharper
than any double-edged sword. It penetrates even to the dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. So dito'y kabsat makita tayo nga adda iti saon ti Dios nya na nabiyag kin nasamay nya kun nata iti Ilocano ket natadtadem ngem iti nagsinumbangir iti tadem iti akampilan ket kaya na nga lumsot iti nagsusuopan iti espiritu ken iti kararwa gasem so adda ti kararwa ken espiritu ken kaya na met lang nga sumalpot iti nagsusuopan iti tultulang kin pata joints and marrow isu daytoy jay bagi skeletal system. It judges the thought and attitudes of the heart. So kasapulan iti maysa nga tawo ti saon ti Dios kabsat. So nga mayat nga basaom na ta Bibliam nya no anyaman ti mensahe na kang ka katadda ket di nga isa pusom ket isumat iti rumuar nga aramidan iti bagi kabsat. Nya pati saon ti Dios isukat mang isuro kanya tayo, mang rebuke kanya tayo no adda dagiti araramidan tayo nga madi, ikorektaran na tayo kakabsat itapno at the same time itrain na tayo iti kinalindag kabsat. So daytoy nya ti maysa nga verse. Nya pay, nya iti maysa nga verse nga mang panaknak nga adat ti kararwa. Spiritu kan iti bagi kabsat. Masarakan iti 1 Thessalonians 5:23. 1 Thessalonians 5:23 makita tayo jay nga kunana dito niya, now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of the Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, who also will do it. Amen. So, kabsat niya, ni Apo Diyos, isumot lang ti mangpasanto kanya tayo. Mangpasanto iti espiritu tayo, kararwa tayo, kinbagi tayo, niya kat i-preserve nga awan ti mulit na aginggan na ti ay ni Hesus Kristo. Nga iso nga nangayab kanya tayo, kat iso kat napudno, kat aramiden na raytoy kabsat. Amen. If you believe it, if you are a believer, you believe in this. Yeah, if you are a believer, sigakat mas nga kabsat na mati, believe in this kabsat. Nga niya po Diyos timang pasantukan niya tayo, katadangag paidalan tayo. Amen. Kat mapantayon ijay nga sa lunsod, nga napapanan nga ro iti kararwa, ay papanan iti tao no natay. Uno na antay pa man jibagi. Jibagi kabsat kat siyempre jibangkay, iso jay maidulin, maitabon, agsubli ti tapok. Nya, iso jay paglamlamayan tayo, jay kung natin nga bangkay. Jay the body which has formed out from the dust, kat agsublimot lang tinagapuan na. Nya nga verse ti pangkitaan tayo. Masam na ito eh. Ijay Genesis 3:19, mabasam ijay kunana, in the sweat of your face you shall eat bread till you return to the ground. For out of it you were taken, for the dust you are, and to dust you shall return. So makita medya kabsat, no nagapu tayo titapok, agsubli tayo mutlang titapok, isu diay jay bagi kabsat. Nya isu ti papanan na. Nya literal mut nga makikita tayo dayta. Tatan diyan tayo nga makita ket jay espiritu. Ti espiritu ket eternal kabsat. I tell you that one. Ti espiritu ken iti kuna tayo nga daytoy nga soul ket eternal. Agnanayon daytoy kabsat iti bagi sulang ti tumapok. Nya ket kitaan tayo iti espiritu agsubli kini Apo Dios. Baka mas daw ka no nya nga verse ngam sige basaan ta kabsat. Ecclesiastes 12:7. Ecclesiastes 12:7 kunana, then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it. So makitam dito yung titapok, ti tao agsublimot lang iti tapok tanya nagsublit nagaputoy ko iti daga. Ket iti espiritu agsubli kini Apo Dios nga isu tinangipuyot iti daytoy nga breath of life, which is the spirit of a man. Ecclesiastes 12:7. So nalawag kabsat nga iti bagi tumapok iti espiritu katadda nga agsubli kini Apo Dios. Tatan ti kararwa papanandangay. Iti kararwa kabsat daytoy yan. Nya masapon nga maawatam daytoy. Isu garon nga adda kami nga ministro mangi si-share ti saon ni Apo Dios tapno kuma adda nga maisalakan met iti kararwa tayo. Amen. Maisalakan mapan kini Apo Dios. Deti kayat tayo maaddaan ti everlasting life. Isu nga
Uray noon niya ti katawa na kada kami nga ministro pastors aduman ti umsi, we keep on sharing because we are not ashamed of the gospel. Ta isu iti panakaisalakan iti amin nga tao si asinno man ti dumngeg iti daytoy nga ebanghelyo ni Jesucristo. Amen. Kat no kahit mo nga makipagbasa, basaam nito Hebrews 9:27. Kunana jay, and as it is appointed for man to die once, but after this, the judgment. So nga no, iti maysa nga tao kat na ituding. So iti panakatay kat panakaituding, amatay maminsan, nya, kat kalpasan na daytoy maukom. Ya, ukuman ti Dios. Sino nga iti maukom? Kat iti kararwa kat iti bagi, una kuma, iti bagi kat naipunpun. Iti espiritu nagsubli iti apo. Idi tinabati nga may samang bukbukol iti tao ket jakararwa. Idi isu ti maukom. Takunana ditoy kakabsat jay Matthew 10:28. Nana, do not fear those who kill the body but cannot kill the soul, but rather fear him. So niya po Dios who is able to destroy both soul and body in hell. Agasong mo dito nga panagsasaw ti Apo. Nya, di mo kabutang dagiti pamatay ti bagi, ngam di damat mapatay ti kararwa. Ngam mabutang kakit di kini Apo Dios, irespetum kit di ni Apo Dios, dayawom kit di isuna, akseptarom kit di ni Jesucristo, yang bugbugtong anak na. Nga isu ket kaya na nga mangdadael iti kararwa kin iti bagi ijay impyerno. Agasam mo dito kabsat. Dito nga bagi, dito dyan nagungar nga bagi. Na, tauray naman nagdakdakas kan iti kunat yung nalintag agungar dan tumat. Dagiti nalintag agungar da iti biyag. Dagiti managdakdakas agungar da iti condemnation wenno iti panaka tutuok. Nya, andaanan nyo reta kakabsat. No kahit yung abasaan dito nga verse makita yung John 5:28, 29, 30. Diya pa nagungar dagiti nalintag ken dagiti managdakdakos ket ni Jesucristo isu ti agbalin nga ukom, nalintag nga ukom. Nya ta dumteng tumet lang kakabsat iti panakaukom tayo. Uray siya nagsasao dito sika nga mangbuybuya amin tayo dito rabaw ti aga dagiti natayen nga nangununa maukom kakabsat. Nya maukom. Nya ket kakabsat no adda tinagan mo ti libro ti biag. Mabasam na ita Revelations 20:11 pababa. Una na dyan niya nakita na dyan Great White Throne Judgment. No awan tinagan mo dyan libro ti biag. Nya kuna na dyan ket may tapwak ka iti gumilgil ayab nga apoy. Danaw ti gumilgil ayab apoy. Lake of fire. Isu ti second death. Ikaduwa nga ipapatay kabsat. So nga data ket mamatiyak nga maiwasan tayo kakabsat dayta nga distraction iti maysa nga tao no akseptaren tayo ni Jesus Christ as our Lord and Savior ket i-commit tayo ti biag tayo kanya na isuna ti ari ti biag tayo kakabsat nga haan tayo pailaeng nga itulok nga agalla-alla ti pamati tayo ket daytoy kakabsat it's by faith. If you sika nga mangbibuya daytoy ket kayat mo nga basahan dagiti verses, just pause it and then go nya in your Bible nga padasok man nga basahan ti bagbagana daytoy. Nya nga iti kararwa ket adda nga dipindi ti papanan na. It's either go to heaven or go to hell. Nya anya dagitoy nga istorya kabsat nga mabaling nga mang paneknek. Iti mang paneknek daytoy kabsat ket jay istorya jay kadua ni Jesus Christ jay Anticross. Di ba tallo da nga na cross adda ti maysa o inumsina jay maysa isu jay sinmurot ken kuana. Absat kunana mabasa tayo dyan ti to be exact jay Lucas 23 42 kunana jay apo lagi pon nakadino adakan to jay pagaryam ket sungbat ni Jesus Christ itatamat laeng nya makipag-addakan kanyak jay paraiso. Agasam ngay kakabsat ket daytoy nga tao nataymet daytoy ngem kunana itatamat laeng isu nga jay kararwana ken jay espiritu na nakipag-adda ken ni Jesus Christ ijay paraiso. Kastamot lang tinapasamak ijay istorya iti baknang ken iti marigrigat jag palpalama nga idinatay jag palpalama nya ket
in mighty angheles, inkuyog na isulat tinang sundo, kat inkuyog da, ijay, ayan ni Abraham. Abraham's bosom, una na ijay. So, it depicts iti langit. Kat, ijay mat baknang, idi natay na itabon, ngam, napan ijay, Hades, nga ijay nga nagtutuok. So, kamsat, dito iti pakitaan nga adda ti destinasyon niya. Ngamhaan mo't nga isuti ko nagaputa na panglaw ka kat agdiretso ka ijay langit haan nga diay nya agaputa baknang ka agdiretso ka jay impierno haan nga diay. It is only by believing Jesus Christ as your Lord and Savior, and you really accept, humbly yourself to Him, and you follow jay magbaga tayo nga love the Lord thy God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength, and love your neighbor as yourself. Yeah. Dahil jay kadua, imuna kini kadua nga bilin kabsat. Awanon iti nangat-ngato nga bilin, dahito iti maysa nga meaning ti biag, purpose ti biag kabsat, is to love the Lord our God. Yeah. With all our heart, with all our soul, with all our mind, with all our strength, and love our neighbor as we love ourself kakabsat. Amen. So, constant niya, jay bagi, talagang tumapok, jay spirito, sumangat, iti kararwa, kat adda nga ma-judge kabsat. Kat, iti solusyon na rito kabsat kat ni Jesus Christ. Niya, ni Jesus Christ. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish, but have everlasting life. Kat, adda kang kakabsat, no diretso amde in may ni Jesus Christ tapno haan nga ukuman ti lubong di umunang kat umay nakit di in may kit di tapno iti lubong kat maisalakan babaen kanya na no 18 makita mi jay nga si asinuman nga namati kenkwana kat haanan nga maukom ngam dagitihan nga namati iti bugbugtong anak ni Apo Dios kat naukuman. So kabsat basam na to John 3:16, 17 and 18. Wala jay John 3, buong nga chapter, you read it. Nya kat adadjay nga ipalawag iti Espiritu Santo matlang kang kada itoy. Kat iti awis, nya tapno nga rod hantay mapan iti impierno, iti panagtutuok, tapno mapan tayo iti saklang ti Ama, ta amin tayo matkat kayan tayo mapan iti heaven. Mapan tayo diyan ti kuno tayo nga paraiso. Kat the only way is Jesus Christ. Amen. It's only Jesus Christ. Yes, He's the way, the truth, and the life. Kat kunana, ija ayan ti Matthew 11:28 kunana, basa akti English, come to me all of you who labor and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, and I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Yeah, for my yoke is easy and my burden is light. So kabsat no kayat mo ti madaan ti kapya. Kapya iti kapanunutan, kapya di tayan ti emosyon mo, kapya di tatarigagay mo, kapya di tabiyag mo kabsat. Akseptaron mo dyan invitation ni Jesus Christ. You will find rest in your soul and also in your body. Yeah, and also in your spirit kabsat. Kat mamatiak nga no i-acceptar mo ni Jesus Christ, your spirit would and your conscience mo kabsat kat adda nga umigpig sapay nya iti communion mo kini Apo Dios pumigpig sapay kat iduron na rayto nga soul mo kapanunutam ugalim ugalim iti tarigagay mo emosyon mo kat iti aramid mo kini iti saom kat adda nga makayayo kini Apo Dios. Amen. So I challenge you kabsat to accept the invitation of Jesus Christ nga kunana umay kayo kanya da kayo madagdagsanan mariribukan mabalin nga mariribukan ka iti panagbiag iti relasyon yung agasawa iti relasyon mo nga deta aginaw no agkakabsat no agkakabagyan nya mabalin nga madadagsanan kan iti anyaman nga krisis problema ket umay ka kini Apo Dios ta makitam iti inana nga ited ni Apo Dios nya ket maikan ka iti peace peace nga nagpayduma kapya nga haan nga jay kapya nga ited ti lubong no diket kapya nga nagapu kini Apo Dios. Amen. Iti aramidan tayo lang kat number 1 is to believe in our hearts. Believe in our hearts. Yeah. In our mind, in our soul.
nga yes Lord, I need you. And then the second thing, you confess, Lord Jesus Christ, I need you. Come into my life. Change me, forgive me. And Lord, please, Lord, by faith, I believe that you have written my name in the book of life. Nga adan to, nga Lord, nga umay dayta nga panakay husga iti amin nga naparaswa ket adanagan ko iti libro ti biag. In the name of Jesus. So, daytoy kabsat iti ma-share ko kanka ket mamati ak nga ni Apo Dios bendisyonan na ka sa dinuman ti ayan mo mangbuy-buy ti daytoy nga video. I do believe nga ni Apo Dios ti mangliwliwakan ka, ni Apo Dios ti mangagaskan ka, ni Apo Dios ti mangiturongkan ka nga iti parabor na adda kadi nga aglayos iti panagbiag mo ken ti pamilyam kabsat. In the name of Jesus, in Jesus name we pray. Amen. God bless you kabsat. Until next time, thank you. Iti always pa nag-support mo iti daytoy nga ministry. God bless you.